txhua leej txhua tus. Kuj xws li hnub no kuv niam wb kuj tuaj mus hlais ntoo yas thiab na. Hnub no ces sawv ntxov tuaj hlais ntoo yas ces sab sab tag nrho thiab niaj hnub ua liaj ua teb xwb mas tsis muaj noob so li na. Tsob ntoo yas uas kuv nyuam qhuav hlais dhau plaws los ces nws kuj yog tsob no na. Cov ntoo yas no ces nws kuj tsis laib li thiab, koj sawv ntxov tag nrho tuaj hlais xwb. Sawv puag thaum 3 moos sawv ntxov na, 3 moos sawv ntxov koj mam hlais tag. Yog tsis yog 3 moos sawv ntxov ces koj ua teb tag ces rov qab los hlais ntoo yas tuaj xwb es niaj hnub ua liaj ua teb xwb mas khwv khwv tag nrho li os cov phooj cov ywg. Tsob ntoo yas ces nws zoo ib yam tsob no na. Ib pliag saum toj no kuv pais yees kuv niam rau nej cov phooj cov ywg tau saib hais tias kuv niam nws kuj txawj hlais ntoo yas thiab kuv niam lawv ces ua liaj ua teb xwb, niaj hnub tuaj hlais ntoo yas ces kuv niam kuj txawj txawj hlais ntoo yas lawm thiab. Kuv niam ces muaj muaj mob na, kuv niam muaj mob es peb ces kuj tsis muaj tus ua lawm thiab. Hnub no ces kuv txiv kuj, los yog nag hmo na yom, nag hmo kuv thauj kuv txiv pais puag pem lub zos deb saud. Ces hnub no tsis muaj leej twg tuaj hlais ntoo yas ces kuv niam thiab kuv tuaj hlais ntoo yas na. Ntawm no na, kuv niam hlais ntoo yas ces tsob ntoo yas ces yog koj tsis txawj hlais ces kuj yuav raug yav txhaj thiab yom, tab sis yog koj txawj txawj hlais lawm ces nws kuj tsis raug txhaj thiab, yuav ua rau tsob ntoo yas nws tsis piam. Tag kis no ces kuv niam wb kuj sawv ntxov ntxov tuaj hlais ntoo yas, hlais hlais los txog tam sim no ces nws kuj yog 6 moos lawm thiab, sab sab plaws na cov phooj cov ywg. Kuv niam ces yuag yuag tag nrho thiab, tseem tuaj hlais ntoo yas no thiab ces yus pom ces nws kuj muaj muaj mob los tsis muaj leej twg ua ces nws lam tuaj ua kom tau noj tau haus xwb. Yog tias muaj cov hlob ces yeej tsis xav pub tuaj ua lawm na. Yog hais tias koj tuaj hlais yav sawv ntxov ces koj yuav tsum tau nqa ib lub teeb ib yam lub sav taub hau saum no. Yog koj tsis nqa lub teeb ces koj yuav tsis pom qab hlais thiab koj hlais dua hnub los nws kuj tsis muaj txab thiab na. Ces cov yas los nws kuj tsis tawm ntau thiab. Yog koj hlais sawv ntxov no ces cov yas nws txias txias ces nws kuj tawm ntau ntau tag nrho thiab. Tam sim no ces kuv tus me tub wb tuaj hlais yas na, wb tuaj hlais yas tsis muaj nyiaj siv li ces tuaj hlais kuv niam yas me no. Twb mob mob los tsis muaj neeg ua ces kuv txawm tuaj nrog kuv tus tub tuaj hlais yas pem no na. Peb hlais yas ces zoo li no na, khwv khwv cuag li li os. 1 moos 2 moos xwb ces peb twb pais hlais yas na. Peb ua lub neej poob poob qab, peb tsis hlais qhov nyuam yas no ces peb tsis muaj dab tsi mus noj li na. Es twb mob mob los tsis tuaj ua los tsis muaj neeg ua na. Mus na, peb caum caum kuv niam mus saib kuv niam hlais tsob ntoo yas sab tom no ntxiv yom. Cov ntoo yas no ces koj yuav tsum hlais kom tag ntau ntau tag nrho ib yam li no, yog koj hlais tsis tas ces kuj tsis tau thiab. Vim tias lub sij hawm no los yus tsis muaj nyiaj siv ces yus tsum tau tuaj hlais ntoo yas thiab. Yog koj tsis hlais ces yus ua teb tas li xwb, yus kuj tsis muaj nyiaj siv thiab na. Niam, koj hlais qhov no los hauv es kuv mam hlais qhov no saud. Sib pab hlais thiaj li tag sai thiab tau mus tsev sai tsam ib teg peb mus tim tsev muab hauj lwm ua thiab. Cheb cum mas coob tshaj plaws na. Tuaj hlais ntoo no ces yus ces ntshai cheb cum nkaus xwb na. Cheb cum ces yog ib yam cheb cum uas quaj tau taug ntsej tshaj plaws thiab yus npau taws tshaj plaws thiab nws tseem tom yus thiab mas yus ntshai cheb cum tshaj plaws thiab na. Hlais tau kiag lawm thiab. Yog koj yog ib tug neeg twb txawj hlais ces nws kuj nrawm nrawm tag nrho. Qhov no ces kuv niam nkawd twb tuaj hlais tau peb hmo lawm na. Peb hmo ces tau qhov me me ib yam qhov no xwb, es yeej tsis muaj txab li os cov me phooj ywg. Yog lawv ua tau yus lub siab xav ces tej tug yam no ces yuav tsis tuaj hlais lawm. Tab sis yus ua tsis tau yus lub siab xav, ua tsis tau yus lub siab ntshai es thiaj li lam tuaj peem tej tug muaj nyiaj siv xwb na. Tej ntoo yam no los yeej tsis muaj nqis li thiab os. Sab tshaj plaws na. Cov tus yas no ces zaum zaum li zaum xwb ces mob ceg tag nrho. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces ua liaj ua teb ces yuag yuag tag nrho thiab khwv khwv ces nws tsis muaj kam yuav hluas tuaj ho tseem yuav laus xwb na. Ib txhia neeg ces lawv kuj nyob dawb xwb ces lawv kuj hluas hluas tag nrho lawv kuj tsis laus. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces muaj mob ces tseem tuaj ua teb ntxiv thiab ces laus laus tag nrho lawm, haj tseem yuag yuag thiab mas yus pab pab hlub kiag na. Nyob rau zaj ntoo yas sab tom no ces nws kuj yog peb yawm txiv nkawd li lawm xwb. Peb yawm txiv nkawd ces kuj hlais tau ntoo yas ntau ntau tag nrho thiab tuaj ua tau ntoo yas ntau ntau ces lawv ntiav neeg hlais lawm xwb. Qhov sab tom no ces kuj yog tus maum Paj Dawb txiv nkawd tuaj hlais ntoo yas thiab na. Nkawd kuj tuaj ob leeg thiab. Yog koj tsis tuaj hlais ntoo yas ces ua ib yam kuv hais, yus tsis tuaj ua zog ces yus tsis muaj nyiaj siv ces lam tau tuaj ua zog kom tau txhiab puav coj mus yuav ntsev thiab pim nuam yuav me ntsis khaub ncaws rau me tub me nyuam tau siv xwb. Ho ntawm yuav tus laus ces khwv khwv tag nrho. Tuaj hlais ntoo yas no nws tsis yooj yim thiab, koj tuaj hlais ces yuav tsum sawv li 3 moos los yog 2 moos ntawd sawv ntxov ntxov tuaj hlais xwb. Yog koj tuaj lig lig ces lub hnub tawm lawm thiab ces nws sov sov ces nws kuj tsis muaj txab. Cov ntoo yas no lub sij hawm sawv ntxov no ces kuj muaj huab los ntsauv, huab los ntsauv ces kuj zoo zoo nkauj thiab pom pom huab tag nrho. Kuv niam ces kuj hlais los txog ntua tsob kawg lawm na. Qhov sab tom no lawm tod ces kuj yog kuv yawm txiv lawv li lawm, ho peb li ces los txog tsob no xwb na. Cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv na, kuv niam hlais tag tsob no ces kuv niam ho yuav mus sab nram no. Tuaj hlais ntoo yas no mas nyuaj nyuaj. Phooj cov ywg txhua leej txhua tus na, kuj xws li kuv yuav muab tus mom pab dab niam thiab txiv yees yees rau nej cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg tau saib thiab hais tias tus mom pab dab niam thiab pab dab txiv peb ces yeej tseem txom txom nyem thiab tseem ua dag ua zog tuaj hlais ntoo yas xwb na. Sab sab plaws yom. Sab tiag tiag na, lub neej hlais ntoo yas no tsis yooj yim kiag thiab. Tus mom pab dab niam thiab txiv nkawd ces khwv khwv thiab ces twb laus laus lawm thiab na. Laus laus ib yam li twb yuav npaum kuv niam lawm thiab. Tuaj ua zog, ua dag ua zog hlais ntoo xwb ces yeej tsis tau pw ntau ces yeej laus laus tag nrho lawm. Tsis tas li ntawd tus sab nram no ces kuj yog tus mom pab dab txiv na. Kuv txiv thiab kuv txiv nkawd ces kuj yog ib co yuag yuag ib yam nkaus xwb. Ib yam li kuv hais ntawd, niaj hnub ua liaj ua teb xwb ces tsis muaj ib pluag qab tau noj li thiab ces kuj yuag yuag. Tam sim no ces kuv niam wb kuj hlais puag nrad los nto pem no lawm thiab. Hlais ib tag kis no twb tsis yog ib tag kis thiab, tsam tuaj thaum 3 moos na, kuv niam wb tuaj thaum 3 moos ces wb tuaj txog puag tim teb tim no twb yog 4 moos lawm. Ces wb kuj hlais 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 kaj ntug plaws nyuam qhuav tag li no xwb. Kuj tsis tau tas thiab, tseem tshuav ib zaj qab puag nrad thiab na, vim tias kuv niam wb ces hlais qeeb qeeb thiab. Niam, puas sab os? Sab sab plaws na. Hlais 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 kaj ntug kiag twb tsis tau tas thiab. Hlais li no xwb na, hlais ntoo yas na. Hlais ntoo yas ces yog ib yam ntoo yas nyuaj tshaj plaws. Cov coob tshaj plaws. Koj es tsis tau kaus mom es, tau kaus mom thiab pob. Kaus mom yog ib yam uas thaiv yus thiab, tab sis tsis tau kaus mom ces yog ib yam thaiv tsis tau yus li thiab. Chaw cum ces coob coob tag nrho na, koj tuaj hlais raws hav ntoo yas no mas npaum nkaus li tes ya rau yus xwb mas yus twb ntshai lawm thiab. Nag hmo lub ntuj kuj los nag thiab ces cov tais ntoo yas no los kuj pum dej tag li thiab ces kuv niam wb tuaj hlais ces tseem qeeb qeeb tag nrho thiab, tseem muab cov dej tshem kom tas mam hlais thiab mas qeeb tshaj plaws. Cov phooj thiab cov ywg txhua leej txhua tus na, tuaj hlais ntoo yas ib tag kis ces nws kuj tau me me ib qab yam li no xwb. Cov ntoo yas ces nws yeej tsis muaj txab li na, nws kuj tau txab me me ib qab hauv xwb, koj tuaj hlais ib tag kis ces tau qho me yam li no xwb. Tsis tau ntau li na ntoo yas na, koj tuaj hlais tsheej hli ces nyuam qhuav tau ib nyuag taig xwb. Vim yog tias ntoo yas nws tsis muaj txab thiab cov kua ntoo yas no los nws tau tsawg tsawg tag nrho xwb. Ib yam li no xwb na yom. Tau li no xwb ces koj hlais ces sab sab plaws na. Yus tsis muaj nyiaj siv yus lam tuaj xwb, lam pab cov laus thiab tsis tas li ntawd tsis muaj twg pab cov laus ces lam tuaj pab cov laus hlais kom tau txiab puav rau cov laus siv xwb na. Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, rov qab hais nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus ib zaug dua. Kuj xws li hnub no ces kuv tuaj hlais ntoo yas na, kuv rab riam ces yog rab no yom, rab riam rab no. Hlais ntoo yas uas nyuaj tiag tiag na, tsis yooj yim kiag. Hlais qhov no lawm puag saud thiab, sab tiag tiag na. Tuaj hlais ib tag kis no ces tau me me xwb, nws tsis tau ntau na. Ces yog koj tsis pab cov laus hlais ces cov laus kuj tsis muaj twg li thiab, muaj yus ib leeg xwb. Cov kwv los cov kwv tseem me me thiab. Tsis tas li ntawd kuv niam nkawd los tseem muaj mob mob thiab na, ces yus tuaj hlais no ces yus tau npog ntaub npog qhov ncauj thiab ntua kaus mom kom zoo zoo ib yam no es choj cum tib tos tsis tau yus na yom. Ces tuaj hlais ces sab tiag tiag, tuaj hlais thaum 2 moos, tuaj hlais 2 moos tag nrho ces pab ib yam no yom. Ces hnav khaub ncaws ib yam li no xwb, yus ces tsis muaj khaub ncaws hnav ces hnav cov qub qub ib yam li no xwb na. Ntoo kaus mom los tseem ntoo ib yam cov no xwb. Nyuaj tshaj plaws ces rab riam ntoo yas no yom, rab riam ntoo yas no hlais mas nws nyuaj tiag tiag na. Zaum no koj hlais mas sab tshaj plaws, koj hlais ib hmos no ces yus pais pw ces tsis tsaug zog li. Thiab koj hlais ntoo tas li no ces yus tsis muaj sij hawm pw na yom. Ces koj tuaj 2 moos 3 moos xwb ces koj hlais ces hlais mus tsheej tag kis los mam tau thiab ces nyuaj nyuaj tag nrho thiab. Yog tias leej twg nyob ze los kuj tuaj pab kuv hlais ntoo yas lwm puav thiab na, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Peb los ntoo yas kuj tsis muaj ntau thiab, muaj ob peb tsob xwb ces kuj tsis paub yuav muab rau neeg hlais thiab, vim yog tias cov laus los tseem txom txom nyem thiab kuj tsis muaj nyiaj siv thiab ces yuav tsum tau tuaj hlais. Lawv twb muaj mob mob los lawv lam tuaj hlais thiab na. Tuaj hlais ib tag kis no mas yeej sab tiag tiag, choj cum coob tshaj plaws na. Nyob hav ntoo yas no ces yog choj cum ces coob tiag tiag, ya tsheej npoj tsheej npoj rau yus xwb. Koj tsis ntoo zoo no ces koj hlais tsis tau li thiab na. Ces koj yuav tsum tau ntoo zoo zoo yam li no mas koj thiaj hlais tau. Sab tiag tiag. Ntoo yas yog ib yam qhov no xwb na, peb qhov ntoo yas tas ib yam qhov no xwb na, ob peb tsob ib yam qhov no xwb. Nws kuj tsis muaj ntau thiab. Muaj tsawg tsawg.